Organizasaun Populár Mulher Timor-Leste realiza Konferénsia Nasionál iha Dili. Konferénsia Nasionál ne'e ofisialmente loke husi Sekretáriu Jerál Fretilin, Maribin Amudi Alkatiri, sesta-feira, loron 11 fulan Fevereiru tinan 2022. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Maribin Amudi Alkatiri, iha nia diskursu hateten, OPMT hamoris no serví direitu feto sira iha Timor. OPMT ida-ne'e tenke hatene katak hamoris para atu serví direitu feto tomak iha Timor. Tanba ne'e, ha'u kontente kuandu haree OPMT partisipa iha organizasaun feminina sosiál. Hanesan Rede Feto. Maibé, ita tenke komesa afirma direitu feto nian husi kraik ba leten. Husi dala barak ita halo lei dehan 30% direitu, ita konsege. Maibé tun ba kraik la iha korrespondénsia. Tanba ne'e tenke investimentu para liberta feto. Atu moris hanesan igualdade de sirkunstánsias. Iguál no traballu iguál. Iguál na responsabilidade iguál. Ba futuru feto iha Timor-Leste presiza iha kompromisu atu hakbiit an iha área hotu, hodi bele kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Konferénsia Nasionál ne'e hetan partisipasaun husi kongresista kuaze na'in 2000 husi munisípiu hotu no RAEOA. Konferénsia ne'e hetan partisipasaun husi Sekretáriu Jerál OPMT, Florentina Smith, Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, Maria Fonseca. Reportajen Cidália Sombai, Selfiana Kait, Cesarina da Costa, Televizaun Timor Post.